Nyob zoo ib tsoom zoo niam zoo txiv, nyob rau lub sij hawm no kuv tseem tab tom hlab tau ib tais fawm noj, ib tais fawm npav nau no, ces kuv noj ntxuag ib co kua txob ntsuab. Kuv thaij tau ze ze zoo nkaus li tsis tshua pom zoo tab sis nej txhob xav li cas rau kuv na. Ces kuv lam los noj piav pem me ntsis txog peb nyob rau teb chaws no khwv khwv thiab ho mus ua ua hauj lwm thiab ces hnub no nws yog ib hnub sawv ntxov tshav tshav ntuj, lub ntuj huv huv no, sab nraum zoov tshav ntuj nrig cua tuaj txias zias, kuj tsis kub npaum cas thiab kuj ho nyob tau sab nraum zoov sab hauv tsev tib si na. Ces kuv tsis muaj dab tsi ua, kuv ho yog ib hnub so lawm ces kuv thiaj li los mus hlab ib tais fawm noj tham pem tso rau saum rooj no. Kuv tham nrog ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab saum cua. Kuv tais fawm ces kuv hlab no, kuv xav nrog nej tham dhau lawm ces kuv thiaj li nrog nej tham xwb. Ces no kuj hlab tas nyuag fawm me me tsawg tsawg xwb ces no nrog nej tham ob peb los, xav xav nrog nej tham rau saum huab saum cua no nrog nej tham ob peb los es kuv ho mam li enjoy koom noj nrog kuv tais fawm tom qab na. Ces no yuav los nrog nej tham txog peb nyob rau lub teb chaws no ces khwv khwv tsis tau nyob tsis tau so. Ces twb yog tsis mus ua teb os ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nyob rau saum huab saum cua, yog tseem ua teb thiab mas ntshe haj yam yuav khwv lawm. Twb yog ua hauj lwm tsis khoom li yuav noj yuav haus no. Lub caij no nyob rau sab teb chaws Amelikas no ces lub 8 hli, 7 hli 8 hli no ces cov niam cov txiv lawv, cov lawv nyiam nyiam ua liaj ua teb lawv kuj ua liaj ua teb muag dib lauj, muag pob kws lauj, txhua tsav txhua yam zaub noj no ntau nyob rau tom tab laj. Tiam sis peb tsis mus thaij ces nej thiaj tsis pom xwb. Yog peb mus thaij thaij tej zaum nej yuav pom thiab na. Tiam sis lawv tsis tshua pub peb mus thaij ces peb thiaj li thaij nyob rau hauv vaj hauv tsev no rau nej saib xwb. Ces no peb thiaj li hais li ntawd xwb los nej thiaj li tsis pom thiab os. Ces nyob teb chaws no ces khwv khwv yeej khwv kawg, noj ces yeej tham pem noj ncauj xwb. Tiam sis kuv ho los nrog nej tham ces kuv nrog nej tham tas tom qab ntawd kuv mam li enjoy los yog kuv mam li koom noj nrog kuv tais fawm na. Nej ho txhob xav li cas, vim yog xav xav nrog nej tham rau saum huab saum cua no thiaj li los nrog nej tham ua si nyob rau saum huab saum cua no na. Ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv, vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab os. Kuv yog ib tug niam tsev, kuv kuj nyiam tham pem, tham neej neeg, tham thaij duab thaij ua noj ua haus no tej ntawd ces no kuv qhov tus YouTube no kuv tsis yog ua ib yam xwb, kuv ua ntau yam, ntau qhov activity rau hauv no na ces ua ntau tsav ntau yam rau hauv no ces nej saib los nej txhob xav li cas rau kuv thiab. Kuv noj thaij ua noj ua haus lauj, tej thaum kuv muaj sij hawm kuv ho los mus hais neej neeg no, muaj cov niam txiv lawv, kuv cov phooj ywg lawv, thaum ub peb kawm ntawv ua ke lawv ho muab lawv tej neej neeg niam txiv sib sib haum xeeb poj, niam txiv sib cav sib ceg poj, lub neej nyob rau teb chaws no tuaj rau kuv tham los kuv yuav los muab tham rau nej sawv daws mloog, nej txhob xav li cas rau kuv thiab. Kuv tus YouTube no tsis txwv hais tias kuv yuav ua ib yam xwb es thiaj li yuav tau ua ntau yam rau hauv no na, ces nej txhob xav li cas rau kuv na. Ces no kuv los noj los kuv yuav thaij hais lus ntau xwb, kuv yuav tsis noj ib ke noj ke hais rau nej na, ces nej txhob xav li cas rau kuv na. Nej pom kuv tus YouTube no no los thov nej pab caum kuv thiab. Kuv tus tshooj channel YouTube hu ua Niam Tsev xeem Yaj no na. Ces no kuv tus YouTube yog tus hu li no na. Ces nej ho mus pab caum kuv thiab kuv tshooj channel thiab os. Kuv yog kuv tau saib nej li lawm los kuv yuav tiv tas subscribe rau nej thiab, kuv yuav caum nej thiab, kuv yuav saib nej tshooj YouTube thiab. Yog kuv pom leej twg ho saib kuv tshooj, ho saib kom tas thiab ho tiv tas subscribe kuv thiab los kuv yuav saib nej li ntawd ib yam thiab. Kuv yuav tsis hnov qab nej, es thov nej ho pab txhawb pab caum kuv tus YouTube thiab, Niam Tsev xeem Yaj na. Es nej pab caum kuv tshooj channel YouTube thiab. Es no nej muaj dab tsi los kuv pom los kuv ho caum nej thiab. Lub sij hawm thaum kuv lawb hauj lwm los kuv yuav los mus saib nej cov YouTube. Yog tus twg ho caum kuv, ho tshwm tau rau hauv kuv tus YouTube no lawm los